Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» ног директор Хуриты Батрадзы абон официалон ӕгъдауӕй бавдыстӕуыд коллективӕн. Зассеты Алан уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис гауызы дӕсныты ӕхсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Радон стыр ӕнтысты фӕдыл Зассеты Аланӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Уӕрӕсейы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн дӕр уыдзӕн цыппар улӕфты бон. 12 июны ӕппӕт дипломатон минӕварадты дӕр уыдзӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Абон паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» ног директор Хуриты Батрадзы официалон ӕгъдауӕй бавдыстӕуыд коллективӕн. Ног къухдариуӕггӕнӕгмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Фыццаджыдӕр, куысты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссын. Хуриты Батрадз бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм бӕрнон бынаты аккагӕй кӕй скодтой ӕмӕ банысан кодта, йӕ разылӕууӕг хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕндзӕн цӕсгомджынӕй. Абон паддзахадон телеуынынады коллективӕн бавдыстӕуыд ног директор Хуриты Батрадз. Уый ныронг уыд ног хабӕртты программӕйы амонӕг. Доназы тележурналистикӕйы фадыджы кусгӕ, йӕхи равдыста ӕцӕг профессионал ӕмӕ цӕсгомджын кусӕгӕй. Хуриты Батрадзмӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад, уый хорз ӕмбары телеуынады коллективы ӕмӕ ирон телеуынынадмӕ кӕсыны домӕнтӕ, банысан кодта президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Нӕ паддзахады президент ахӕм решени рахаста, ӕмӕ Хуриты Батрадз абонӕй фӕстӕмӕ у нӕ телевиденийӕн йӕ директор. Иуылдӕр имӕ хорз зонгӕ стут, стажозӕй фылдӕр хӕсы куысты кусы, ӕмӕ ӕрмӕст куыд профессионал афтӕ нӕ, фӕлӕ ӕгъдауджын адӕймагӕй, хорз адӕймагӕй йӕ алчидӕр зоны. Тыбылты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» раздӕры директор Хъазиты Хатунайӕн. Уый ныр та нысангонд ӕрцыд ирон радиойы директорӕй. Хъазиты Хатуна дӕр ардыгӕй дард нӕ цӕуы, ахиздзӕнис радиойӕн йӕ хистӕрӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз назначениетӕ сты. Асы адӕм сӕгӕйдӕр бирӕ радтой Ирыстоны телевиденийӕн, нӕ паддзахадон телевиденийӕн. Курӕг адӕм алкӕй дӕр, цӕмӕй сӕм сӕ фарсмӕ балӕууат ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уиппӕтӕй уӕ хъуыддаг куы кӕнат, уӕд ын рацӕудзӕни хорз ӕмӕ дзӕбӕх хабар. Нӕ бон куыд уа, афтӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм нӕ телевиденийӕн дӕр, радиойӕн дӕр иумиагӕй. Хъазиты Хатуна дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта телеуынады коллективӕн ӕртӕ азы иумиаг куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ӕвзонг директор коллективӕн ног фӕндтӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ кӕй раразмӕ кӕндзӕн, Тазы уымӕй. мидӕг мӕ фарсмӕ чидӕриддӕр ӕрбалӕууыди, куыстӕй дӕр, адӕймагдзинадӕй дӕр, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр уа стыр бузныг. Иу хатт дӕр ма зӕгъдзынӕн, стыр коллектив у, алкӕцы адӕймагӕн дӕр дзы ис йӕхи характер, йӕхи цӕстӕнгас, ӕмӕ уыдон ӕрбангом кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вазыгджын хъуыддаг у. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Батрадз алыварс ӕрбалӕууат, ног адӕймаг нӕу, не хсӕн схъомыл ис, ӕвзонг адӕймаг у ӕмӕ ног комулӕфт ӕрбахӕсдзӕнис куыстуатмӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй йын ӕнтыстытӕ уа, йӕ разы цы хӕстӕ ӕмӕ нысан вӕры, уыдон йӕ къухы цы бафтой иумиагӕй. Коллективы раз йӕ фыццаг раныхасы ног директор Хуриты Батрадз банысан кодта, ахсджиаг кӕй у гъӕдджын ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнын ӕмӕ коллективы ӕрбангом кӕнын. Ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхтӕй махӕн нӕ бон суыдзӕн телеуынады куыст ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын, банысан кодта ног Стыр директор. бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн ахӕм бӕрнон куыстуат мын кӕй бандыдис, уый тыххӕй. Мах дӕр иумӕ хъуамӕ нӕ паддзахадимӕ размӕ сӕрӕм, Цӕттӕ дӕн кусынмӕ, фӕнды мӕ кусын, коллектив хорз зонын, тынг хорз коллектив нӕм ис. Коллективы тынг курдиатджын адӕм кусы ӕмӕ сын сӕ курдиат дарддӕр мах хъуамӕ дарддӕр дӕр халӕм. Цӕмӕй райхӕлой ӕмӕ куыстыл уый хорзырдӕм бандавджын ис. Ис мӕм бирӕ хъуыдытӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымахмӕ ис ноджы фылдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ иумӕ сыххӕст кӕнӕм. Разӕй ис ног телесезонмӕ цӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст ӕмӕ Хуриты Батрадз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ мах архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ телекӕсджыты размӕ хӕссӕм цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Плиты Аланы. Уый знаджы ныхмӕ тох кодта хъӕбатырӕй, фӕлӕ хъыгагӕн фӕцис уӕззау цӕф ӕмӕ йӕ цард йӕхицӕн госпиталы. Хъӕбатыр хӕстонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Йе мгӕрттӕ, йе мхӕстонтӕ, республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Плиты Аланӕн. Ӕмбӕстагон панихидӕ уагъд цыд Аланы райгуырӕн хъӕу Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. Сӕрмагонд хӕстон операцийы райдианы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ Алан хӕцыд раззаг рӕнхъыты. Цӕсгомджынӕй хӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ иуылдӕр. Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ аулӕфынмӕ дӕр-иу арӕх не рцыд. Йӕ хӕсыл нымадта райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕбонӕн службӕ кӕнын ӕмӕ йын йӕ цымыдистӕ хъахъхъӕнын. Хӕстонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕгад дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Нурмӕ рӕстӕг уӕззау, фӕлӕ уӕддӕр алыхатт дӕр рысты дӕр, уӕззаудзинады дӕр Ирыстоны адӕм кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууыдысты, нӕ абон дӕр мӕн алчидӕр уыны. Цас адӕм ӕрбацыдис ӕмӕй ацы уӕздан, ацы рыст бинонтӕн дӕр та сӕ рыст семӕ иумӕ дих. Ӕвӕццӕгӕн, удгас адӕймагӕй тыхджындӕр кӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕра. Йӕ хъӕбулы чиныгӕн байдайы, йӕ фӕрӕзтӕ кӕнын байдайы. Мӕ бинонтӕн Хуыцау тых радта. Фӕстӕмӕ раздӕхӕн ис ӕмӕ ногӕн Цалдӕр къуырийы размӕ йӕ хӕстон хӕсы хӕстгӕнгӕ знаджы нӕмыгӕй фӕцис уӕззау цӕф ӕмӕ йын хос кодтой Уӕрӕсейы госпиталтӕй сӕ иуы. Дзӕвгар рӕстӕг хос кӕныны фӕстӕ фӕхуыздӕр ис. Ныфс фӕзынд, кӕй сынӕниз уыдзӕн, уымӕй дӕр, фӕлӕ ӕвзонг лӕппуйы организм не сфӕрӕзта ӕмӕ йӕ цардӕй ахицӕн Санкт-Петербургы госпиталы. Стыр уӕззаудзинад ӕрцыд йӕ бон Плиты Вадиммӕ Елдайы хӕзоны. Уӕззаудӕр зӕгъӕн нӕй сӕрды мидӕг. Ахӕм уӕззаудзинад ӕвзарын чабон. Плиты мыггаг, Плиты хиуӕттӕ иуылдӕр мӕ не гас дӕр хъынцъым кӕнӕм. Осы уӕйыг фидон лӕппуйы хӕдзары. Алан ам райгуырдис мӕнӕ Хъорнисы хъӕуы мидӕг. Нӕ сулӕфт схъомыл и. Скъолайы бонтӕ дӕр ам арвыста, иуылдӕр йӕ ахуыр фӕци мӕ. Йӕ ахуыр куы фӕци скъола, уӕд ӕцӕгӕн алы адӕймагмӕ дӕр сӕвзӕры фӕнд, сӕрды план. Мӕ равзӕрста ӕфсӕддон хъуыддаг. Ӕфсӕддон хъуыддагыл слӕууыди. Алан райгуырд ӕмӕ схъомыл Хъорнисы хъӕуы, каст фӕцис Бехъмары астӕуккаг скъола. Чи йӕ зыдта, уыдон ӕй хъуыды кӕнынц, куыд сабыр, ӕгъдауджын ӕмӕ коммӕгӕс лӕппуйӕ. Хорз хъӕубӕстаг, хорз сыхаг, хорз кӕстӕр нын уыди Алан. Хуыздӕр зӕгъӕн нӕй, ничи зӕгъдзӕн хуыздӕр. Иу адӕймаг дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзысты, Алан хъӕубӕсты мидӕг исты нӕгъдаудзинад сарӕзта йӕ гыццылы бонты дӕр ма йе стыры бонты дӕр. Йе фсӕддон хъуыддагимӕ баст у йӕ фӕндаг иуылдӕр. Абон дӕр афтӕмӕй сӕры ӕфсӕддонӕй баззайы сӕрӕнбонты нӕ разы. Мӕнӕ бон ницы зӕгъын, ӕппындӕр нӕ бон ма исты куы уыдаид, уӕд бӕргӕ баххуыстӕ кодтаиккам, фӕлӕ нӕ бон ницы сси. Хъайтары йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ӕдзард хӕстоныл цыд ӕрмӕстдӕр 30 азы. Идӕдзӕй баззад йе мкъай ӕмӕ йӕ цыппараздзыд фырт та сидзӕрӕй. Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ Плиты Алан йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс хъӕуы Ергнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты хайадисджыты радон фембӕлд. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе, Гуырдзыстон, Евроцӕдис ӕмӕ ОБСЕ-йы минӕвӕрттӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты 125-ӕм фембӕлд. Боны фӕткы дзырд цыд ӕдасдзинад, паддзахадон арӕны режим фехалыны статистикӕ ӕмӕ алыхуызон хӕрзаудӕн фарстытыл. Вперед было достаточно много нарушений обычных граждан. Чаще всего эти граждане бывают в нетрезвом состоянии. Вот. Против некоторых из них возбуждаются уголовные дела. Это связано бывает с повторными нарушениями, либо с отягчающими обстоятельствами, такими как контрабанда, либо наличие запрещенных препаратов у тех, кого задерживают пограничники. В большей массе обычно это бывают люди, которые просто заблудились. В таком случае их опрашивают, выясняют личность и выдворяют за пределы Республики Южная Осетия на территорию соседнего государства, то есть туда, откуда они пришли. Боны фӕткы сӕйраг фарстытӕй сӕ иу уыд Хуссар Ирыстоны территорийыл Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пъӕлицӕйы пост сӕвӕрдта, уый айсыны фӕдыл. Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр дзурдзӕн ацы хъуыддаджы фӕдыл йӕ позицийыл, цалынмӕ Хуссар Ирыстон фарст куыд ӕвӕры, афтӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуа, уӕдмӕ. Уисты этот вопрос звучит на каждой встрече в формате МПРИ, поскольку пост полиции Грузии находится на территории Республики Южная Осетия и мешает в том числе и для свободного передвижения наших граждан, которые хотят попасть в свои домовладения, которые находятся на той стороне, на правой стороне реки Лопан. Вот. Несмотря на то, что грузинская сторона каждый раз озвучивает, что жители могут ходить безбоязненно, решением этой проблемы мы в решении этой проблемы мы видим только одно – это снятие этого поста и вывод его за пределы территории Республики Южная Осетия. Бӕлвырдгонд ӕрцыд иу цау Гуырдзыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим кӕй фехӕлдтой, уый фӕдыл. Нарушение границы представителями полиции Грузии. Вот этот вопрос ставился особо. С удовлетворением могу сказать, что за истекший период с момента прошедшей встречи не было нарушений государственной границы представителями миссии наблюдателей Европейского Союза. Этот вопрос также поднимался и на прошедшем раунде в Женеве в марте. Не можно сказать, что с тех пор нарушений со стороны патруля миссии наблюдателей Евросоюза у нас нет. Это такой достаточно положительный момент. При этом патрули миссии продолжают свою работу, но на территорию Южной Осетии уже не заходят. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, ма раразмӕгонд ӕрцыд Гуырдзыстоны тӕхӕг аппараттӕ республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад кӕй фехалынц, уый фӕдыл фарст дӕр. Количество нарушений также уменьшилось. Но, тем не менее, в грузинском сегменте социальных сетей периодически возникают видеосъемки и фотографии территории Южной Осетии. Мы, конечно, понимаем, что достаточно часто приграничные территории можно снять из воздушного пространства Грузии. Но есть также и территории, которые снимаются непосредственно из воздушного пространства Южной Осетии. При этом в грузинском сегменте социальных сетей, таких как Инстаграм и Фейсбук, фигурируют конкретные фамилии, конкретные имена. Чаще всего это представители так называемого НПО «Сила в единстве». Грузинская сторона ориентирована на противодействие подобным фактам. Конечно, мы понимаем, что часто они относятся к этому спустя рукава, но мы будем продолжать активировать и горячую линию в том числе, и поднимать этот вопрос как на женевских дискуссиях, так и в формате МПРИ. Коцты Егор банысан кодта фембӕлды хӕрзаудӕн фарстыты ӕвӕрццаг динамикӕ кӕй ис, уый дӕр. Положительный момент – это тот, что уже несколько лет подряд мы достаточно неплохо взаимодействуем в вопросе подачи оросительной воды. Оросительная вода у нас поступает в село Цинагар, в село Гдулет и далее в села, которые расположены недалеко от селения Цинагар. Также получает оросительную воду Арцеу. И на всем протяжении канала, который не разрушен, а разрушенная часть была отремонтирована, в том числе и с юго-осетинской стороны, а в этом году еще и расчищена достаточная длина канала в районе населенного пункта Арцеу. В настоящее время недостатка в поливочной воде нет. Следующим этапом этого вопроса, наверное, будет, что мы должны будем проработать и обеспечить воду дальше. Дальше селения Цинагар, это села Абрев и Орчусан. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уыдзӕн дыууын фыццӕгӕм июлы. Тыбылты Эльвира, Медеуты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Райсом 12 июня нысан цӕуы Уӕрӕсейы бонӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн ныридӕгӕн дӕр Хуссар Ирыстоны уадзынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстон хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕныны динамикӕ. Ахӕм темӕйыл уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, дзырд цыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынад фидардӕр кӕныны динамикӕйыл. Мадзал бацӕттӕ кодтой политикон парти Иудзинад-ы уӕнгтӕ. Дискуссийы хайад райстой республикӕйы къухдариуӕгады Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады зонадон-ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ ӕмӕ журналисттӕ. Тымбыл фынджы хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта парти Иудзинад-ы сӕрдар Кокойты Зураб. Приятно осознавать, что в трудные годы своего развития наша молодая республика никогда не оставалась одна в неравной борьбе против агрессора. Всегда чувствовала братское плечо своих соотечественников, друзей. Россия оказывала и продолжает оказывать нам деятельную поддержку в развитии и становлении нашей республики. Кокойты Зураб банысан кодта, Уӕрӕсейы Федераци йын цы стыр ӕххуыстӕ кӕны, уый. Уый руаджы махӕн фадат ис республикӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Хочу еще раз от имени Политсовета Юго-Осетинской республиканской политической партии «Единство», от всех членов партии выразить сердечную благодарность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, всем жителям России за помощь и поддержку как в 2008 году, так и последующие годы. Жизнь показала, что признание независимости Южной Осетии и Российской Федерации было единственным верным решением. На недавней встрече президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина с президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым, которая состоялась 10 мая нынешнего года, Владимир Владимирович Путин еще раз высоко оценил достигнутые за прошедшие годы Южной Осетии успехи как в государственном строительстве и укреплении демократических институтов, так и восстановлении инфраструктуры. Признав независимость Южной Осетии в 2008 году, Россия выступила гарантом ее существования как независимого государства и мирного будущего народа Осетии. Наши межгосударственные отношения выстраиваются на основе дружбы и тесного партнерства. Парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Кокойты Геннади радзырдта ӕнусты дӕргъы бастдзинӕдты фӕдыл ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕм сарӕзтой иунӕг раст ӕвзӕрст. В 1920 году Южная Осетия тогда и во время фрагментации единого тогда российского государства, да, сделала свой однозначный выбор с пророссийской ориентацией и объявила у себя советскую власть, вот, на что потом последовала вооруженная агрессия со стороны грузинского режима, который можно характеризовать только как этнические чистки и геноцид. И уже тогда Российская Федерация устами своего наркома иностранных дел Георгия Васильевича Чичерина заявила, что у Осетии должна быть та власть, которую она хочет. Вмешательство Грузии в дела Осетии было бы ничем не оправданным вмешательством в чужие внутренние дела. Вот. То есть уже тогда российское руководство признавало за Южной Осетией право на свободный выбор и на свободное независимое развитие. Махӕн Уӕрӕсейы бон у уӕлдай нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбон, банысан кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар. Отношения Осетии, Южной Осетии, Северной Осетии с Россией, они у нас исторически имеют довольно продолжительное время своего развития. Поэтому вот эти события, этот историзм, для нас это очень важно. Сегодняшнее развитие ситуации в мире, оно очень нестабильно, об этом тоже говорилось. И в этих условиях для нас очень важно обезопасить себя, своих граждан от этих перипетий, так сказать. И в этом плане безопасность для нас является краеугольным составляющим. А Россия для нас является основным гарантом мира и безопасности. Собственно, этот тезис краеугольным камнем проходит, красная линия проходит во всех наших двусторонних документах. Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ паддзахадтӕн ӕрмӕст иумиаг бӕрӕгбонтӕ нӕй, фӕлӕ ма нӕ адӕмы хсӕн ис фидар монон бастдзинад дӕр. За 250 лет совместной жизни мы крепко спаялись как народы, и это дает крепкую и мощную основу для развития наших отношений. В В частности, я бы вот еще отметил такую важную особенность общества здесь, в Южной Осетии. Оно бережно относится к истории, причем к любой истории, которая происходила в ней. Мы прекрасно знаем и можем приводить бесконечное количество примеров. Через 16 лет после нашего признания со стороны России, конечно, мы должны отметить и те усилия, которые прилагались Российской Федерацией и до нашего официального признания. В 90-е годы, в начале 2000-х годов, те усилия, которые были направлены на урегулирование, на то, чтобы остановить кровопролитие и в целом защитить народ Южной Осетии. Парламенты депутат Томайты Спартак ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы боны цытӕн. Тымбыл фынджы ӕмӕ иннӕ хайадисджытӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой Уӕрӕсейы Федерацийӕн ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы боны цытӕн Россотрудничествойы минӕварад дӕр бацӕттӕ кодта къорд бӕрӕгбонон мадзалы. Уыдон тыххӕй йӕ пресс-конференцийы журналисттӕн радзырдта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Уӕрӕсейы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн дӕр улӕфты бонтӕ уыдзӕн 4 боны. 12 июны ӕппӕт дипломатон минӕвӕрттӕ дӕр уагъд цӕудзӕн мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстоны бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуы ныр цалдӕр боны, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. У нас была интеллектуальная викторина игра для детей, которую нам помог организовать Шавлохов Георгий Казбекович, президент Федерации шахмат. В результате между 4 командами были разыграны интересные ценные призы. Игра прошла в очень дружественной, хорошей атмосфере. Мадзӕлттӕ ауадзынӕн баххуыс кодтой культурӕйы, ахуырад ӕмӕ зонады министрадтӕ ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕттӕ. Ацы бон традицимӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты республикӕйы активондӕр ӕмбӕстӕгтӕй Уырыссаг хӕдзары архайдмӕ аккаг хайбавӕрд чи бахӕссы, уыдон. Мы также завтра планируем отметить нашими благодарностями наиболее активных граждан Южной Осетии, которые помогают деятельности Русского дома в Цхинвале и своим рвением, своими качествами, как нам считается, полагается, достойны быть отблагодаренными. Россотрудничествойы архайды сӕйраг хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттӕ ӕгас сты алы бӕстӕйы дӕр, фӕлӕ Сергей Комиссаров куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны сты уӕлдай хӕларадондӕр. Мы везде должны помогать соотечественникам, продвигать нарративы, защищать традиционные нравственные ценности и укреплять позиции русского языка, содействовать в гуманитарной сфере в области образования, науки. Конечно же, от специфики международных отношений между Россией и отдельной страной в разных странах приоритеты, соответственно, выстраиваются по-разному. Мы знаем, как тяжело моим коллегам работается в странах Западной Европы. В отношении Южной Осетии надо отметить, что мы не просто дружественные страны, да, мы практически братские народы, и эти братские отношения также отражаются на нашей деятельности. Ӕвзонг фӕлтӕры миддуне рауӕрӕхдӕр кӕныны ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр кӕныны нысанӕн Россотрудничествойы минӕварады цур арӕзт ӕрцыд историон клуб. Уӕрӕсейы истори хуыздӕр базонынӕн фадат дӕтты хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕмархайд кӕнын, банысан кодта Сергей Комиссаров. Ӕхсӕнадон змӕлд сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыд сывӕллӕттӕн ӕмӕ кусы бирӕ минӕварӕдты. Программа «Здравствуй, Россия»-йы фӕлгӕтты республикӕйы ахуырдзаутӕн фадат ис Хуссар Ирыстонӕн ӕдде алыгъуызон конкурсты хайад райсынӕн дӕр. В рамках работы исторического клуба мы стараемся детям не только привить интерес и любовь к истории, но и углубить их знания в конкретных, скажем так, аспектах. Поскольку мы его создали в нынешнем году, и все мы посвящаем большинство своих мероприятий 80-летию Победы, то в этом году программа работы клуба в большей степени связана как раз с историей Великой Отечественной войны. Хуссар Ирыстонӕн уникалон фадат ис Уӕрӕсейы Федерацийы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ йӕ рауагъдонтӕ ӕрвитынӕн. Ацы аз рахицӕнгонд ӕрцыд 22 квотӕйы ӕмӕ Россотрудничествойы къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон се ппӕт дӕр сты республикӕйӕн хъӕугӕ професситы фӕдыл. В этом году Россотрудничество провело отбор по 22 квотам. И мы направили далее в Россию как раз 22 досье. Есть у нас там небольшой запас резервистов, но пока отказов не было от основных списков. И я думаю, что в течение июня, середины июля вузы уже между собой распределят. То есть на сегодняшний момент мы констатируем, что все 22 квоты востребованы и по всем мы закрыли. Россотрудничествойы ӕххуыс уӕрӕхдӕр кӕны азӕй-азмӕ. Ацы аз сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы библиотекӕты аивадон литературӕйы чингуыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Плитиана Бететалим, информацион рауагъд Абон. Радон ӕнтыст та бафтыд не мбӕстаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Аланы къухты. Уый уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис гауызы дӕсныты ӕхсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Йӕ ӕнтысты фӕдыл ын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцджытӕ та радон хатт равдыстой стыр ӕнтыстытӕ. Зассеты Алан ссис уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Ерыстӕ уагъд цыдысты город Смоленскы. Тренер Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Зассеты Алан ӕртӕ тохы акодта 88 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Иууыл карздӕр тохӕн рауад финалы. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг фӕуӕлахиз бурятиаг спортсмен Булат Дашинимаевыл ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы чемпионаты дыккаг хатт рамбылдта сызгъӕрин майдан. Уагъд уыдис ветеранты хсӕн чемпионат России. Ӕцӕджы мах лӕппу дӕр хайад райста Зассеты Алан. Мӕ уже кӕсы хатт подтверждать кодта, что уымӕй тыхджындӕр ничи ис йӕ весы мӕ йӕ дивизионы. Фыццаг бынат бацахста. Ветеранты хсӕн Уӕрӕсейы гом чемпионат ӕрӕмбырд кодта 200 тыхджындӕр спортсментӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты куыд Уӕрӕсе, афтӕ ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕнтӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ соперниктӕ хуымӕтӕджы соперниктӕ нӕ уыдысты, иууылдӕр ын уже уыдысты участниктӕ чемпионат Россияты, чемпионат мираты уже мастера ковраты хсӕн. Вот так что проходной схваткӕтӕ нӕ уыдис, фӕлӕ Алан уже кӕсы хатт доказать кодта, что джынӕй уымӕй хуыздӕр. Ерыстӕ уыдысты ветеранты хсӕн дунейы чемпионатмӕ ӕвзарӕн этап. Зассеты Аланы тренертӕ сты Коцты Тамерлан, Гӕджиты Марат ӕмӕ Аланӕн йӕ фыд Зассеты Таймураз. Радон стыр ӕнтысты фӕдыл Зассеты Аланӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Зассеты Алан равдыста фидар удыгъӕд, стыр дӕсныйад ӕмӕ ӕцӕг спортивон тырнындзинад. Ацы уӕлахиз у бирӕ азты куысты, дисциплинӕйы ӕмӕ дӕ хъуыддагыл иузӕрдион уӕвыны хатдзӕг. Куыд бӕстӕ иууыл тыхджындӕр спортсментӕй сӕ иу, афтӕ дӕр ӕрмӕст дӕ позицитӕ нӕ бафидар кодтай, фӕлӕ та Ирыстонӕн стыр кад скодтай ӕппӕт уӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Де нтыст разӕнгард кӕны фӕсивӕды ӕмӕ цӕвиттойнаг у, стыр ӕнтыстытӕм чи тырны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ирыстон дӕуӕй у сӕрыстыр. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хъаруйы ӕмӕ ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ныфс мӕ ис, разӕй дын ноджы стырдӕр уӕлахизтӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Ерысты ма 61 65 аздзыд спортсменты хсӕн та 88 килограммы уӕзы категорийы ӕртыккаг бынат бацахста Хъесаты Петр. Уый бацӕттӕ кодта Багаты Вадим. Стыр ӕнтыстытӕ ма йӕ къухты бафтыд ӕндӕр хуссарирыстойнаг спортсмен 80-аздзыд Коцты Арсенӕн дӕр. Уый та хайад иста Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Хайад сӕ истой Цӕгат Кавказы федералон зылды тыхджындӕр ӕвзонг спортсментӕ. Коцты Арсен акодта цыппар тохы, фыццаг ӕртӕ уый фӕуӕлахиз, фӕлӕ йын финалы уӕлахиздзау суӕвынӕн чысыл тых нал сфаг. 74 килойы дыккаг бынат бацахста Коцты Арсен, цыппар хӕст акодта, йӕхи взӕр нӕ равдыста, финалы фембылдис, фӕлӕ нашы уыдис сты иууылдӕр, цӕмӕй опыт исӕм хъӕбысӕй хӕссын ахуыр кӕнӕм. Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Арсенӕн ацы ерыстӕ стыр ахъаз сты фидӕны стырдӕр уӕлахизтӕ къухты бафтынӕн. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕвзонг ӕмбӕстӕгты ӕмӕ Шанхайаг организацийы бӕстӕты ӕппӕтдунеон хъӕзтыты хайад райстой не мбӕстаг спортсментӕ дӕр ӕмӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Куыд сӕрмагонд, афтӕ командон хыгъды хицӕн хуызты ерысты дӕр бацахстой призон бынӕттӕ. Се нтысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ призон бынӕттӕ бацахстой ленк кӕнынӕй куыд сӕрмагонд, афтӕ командон хыгъды хицӕн хуызты ерысты. Уыдон хайад истой ӕвзонг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ шанхайаг организацийы бӕстӕты ӕппӕтдунейон хъӕзтыты. Спортсментимӕ фембӕлд нӕ бӕстӕйы Уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Уый спортсментӕн арфӕ ракодта се нтыстыты фӕдыл. Хочется начать с поздравлений вас с личными достижениями. Здесь вот ваши награды лежат, и пускай они всегда своим весом напоминают о тех тяготах, сложностях, которые вы во время тренировок переносите. И вот это достойная награда, которая теперь в ваши копилки личные ляжет, будет напоминать о вашем спортивном пути. Делегацийы къухдариуӕггӕнӕг Евгения Терлеева райгондӕй баззад командӕйы ӕнтыстытӕй, сывӕллӕтты фӕнды ноджыдӕр стырдӕр ӕнтыстытӕ равдисын. Ныййарджытӕ та бузныг сты Цхинвалы Уырыссаг хӕдзарӕй ахӕм цымыдисон балц сын сывӕллӕттӕн кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Основная цель – это объединение детей, людей посредством русского языка во всем мире. Поэтому цель эта была достигнута. Конечно, задачи стояли еще и соревновательного плана спортивного. Это спортивные состязания по видам спорта, это образовательные мероприятия. То есть вот диалоги на русском, с одной стороны, интересно, немножко сумбурно, скажем так, но это уже мелочи, так шумно было. Ну, может быть, это детская активность сказывалась. И молодцы, каждый выложился в спортивном отношении полностью, в интеллектуальном отношении полностью. В поставленной задаче быть активными и инициативными тоже выложились. Ӕвзонг спортсментӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл, фӕсивӕд банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты ног конкурсты хайад исынмӕ, уыдон сын фадат дӕттынц царды ӕнӕниз хуызӕй архайыны ӕмрӕнхъ сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фылдӕр кӕнынӕн. Из разных уголков мира. Питание было восхитительным, и шведский стол радовал разнообразием. Особенно мне запомнился форум юных олимпийцев. В соревнованиях соперники, интересно было с ними состязаться. Ӕвзонг ӕмбӕстӕгты ӕмӕ шанхайаг организацийы бӕстӕты ӕмкуысткӕнынады ӕппӕтдунейон хъӕзтытӕ уагъд цыдысты ацы аз ӕртыккӕгӕмӕй ӕвдӕм июньмӕ горӕт Выборгы. Ерысты хайад райстой 800 спортсменӕй фылдӕр дунейы 28 бӕстӕйӕ. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон, Абхаз, Азербайджан, Беларусь, Инди, Швеци ӕмӕ ӕндӕртӕй. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут 12 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 14. Дзауы районы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 13. Къуайса ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст, бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.